Khuyasqa wawaykuna, qamkunapin lluy llaqtay tarikun sumaq huñunasqa sunqunchispi hina. Kaypin paqariran munay k'anchay q'uñiykiwan sumaq inti tayta. Llaqtaymi hatunta qhawarikun qamkunata qhawarispa. Chaymi allin sumaq chanin qhaway tarikun kay mawk'a llaqtaypi. Ñataq pachulaykunaq saphinmanta allinta sumaqta llamp'utan qhawarikuni kay mawk'a llaqtayta. Tayta inti, munasqaykiman hina chaskiriwayku kay sumaq hatun kusikuy sutichasqa inti raymi killaykipi. Nuqan Qusqu tawantin suyu puputinmanta pacha puririmuni qamkunawan kanaypaq, allin tupakunapaq hina. Imaynan paqariq tampu paqarinan ñawpaqpi hina. Chayta munani qamkunamanta allin chanin kawsaykunata qhawarinaypaq. Inti tayta, sunquymi llanllarin qamta qhawarikuspa. Qammi qhawaynikipi hina allin k'anchaynikitan churachimunki. Qampin qallarin tukuntaq ancha munasqay taytallay. Kaymi sumaq llaqtay mawk'a llaqta. Chanin qhaway ñawpaq hina qammantan munaytan qhawarikuyki, tayta. Tukuyachaq willaquma, qampas sumaq allin sunquykimanta rimarimuy, maynan tarikun lluy apunchiskuna chaytan munani uyariyta. Willakamuy. Hapa, Inka, Intiq churi, kamachisqayki hinan kunanmi yuyarisun imayna kaytan put'uqumantan tawantin suyun paqarirqan. Ari, rimasqaykin hina llapallanchis kusisqan chayarimunchis. Allin chaniyuq kusikuypi kaymi sumaq khurkuchakuy. Uyaquma rimasqantan hina sunquypas hatunta qhawarikun misk'imanta aswan misk'iman hina. Lluy teqsimuyu llaqtakunapi huñunasqata hina. Kaymi aylluy, kaymi paqariq kawsaynin tarikun wata watantin. Chaytan qammanta uyarini, sunquymi kunan hatunta qhawarikun apu inti taytanchis munasqanman hina. Chaytan munani qammanta waqmanta uyariyta.